Kagak, kagak, Bang. Aduh, cacing. Bininya tiga, anaknya enam. Oh, gue ngerti, gue paham. Lu pasti denger omongan kita, iya kan? Kagak, aye kagak denger. Aye cuma denger Ocit bininya tiga, anaknya enam. Ya udah, lu keluar dulu, gua ke sini ah. Ya Allah! Bella! Mas, ya Allah! Alhamdulillah ya Allah! Anak gue akhirnya pulang juga. Ya Allah, Neng. Lu kemana aja sih? Nyak ame babe nyariin lu kemana-mana keliling-keliling. Masya Allah. Bang! Bang! Anak kita pulang nih, Bang. Si Bella pulang. Aduh, Bella. Oh, lo ya biang keroknya yang ngumpetin anak gue. Hah? Hah? Bang? Dia biang keroknya. Bukan. Ih, Babe, ih, Babe nggak boleh ngasal duduk gitu dong. Malah itu Bang Yusuf yang nyuruh Bella ke sini. Oh, begitu. Ya Allah. Cup, maafin gue deh ya. Gue udah salah sangka sama lu, ya. Tapi ada syaratnya. Apaan syaratnya, Bel? Nya dan Babe harus ngebatalin pernikahan Bella sama Ocit. Kalau perkara itu mah gampang, Bella, ya. Lu nggak usah pikirin deh. Itu masalah gampang. Yang penting lu udah pulang aja, babe lu udah girang. Tapi lu jangan kemana-mana lagi, ya. Babe lu sedih banget kalau nggak ada orang di rumah. Ada siapa lagi kalau nggak ada lu? Ya udah. Ya udah, ayo pulang dulu ya. Iya. Jangan pulang dulu dong. Kenapa lu udah nyampe rumah juga? Nya Babe, kan Nya Babe udah janji tuh sama warga, siapapun yang menemukan Bella itu pasti dikasih uang 10 juta kan? Aduh, perasaan gue kagak ngomong gitu, apa gue udah lupa ya? Aduh, udah terlanjur. Tapi. Udah deh, kalau enggak kabur lagi nih. Jangan. Apa? Gimana nih? Udah kasih cepetan. Enggak, gua kagak mau. Ih, nggak boleh gitu. Janji adalah janji dan harus dipenuhi. Bang, timbang duit rentenir ini diambil apa kagak tetap aja kagak berkah. Gue kasih nih, La. Nih, Enggak, gua kagak mau. ya. Ini buat abang. Kagak, gua kagak mau. Ambil aja. Kagak. Ih, ambil. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum. Makasih ya Bang Yusuf. Salam. Waalaikumsalam. Duh, bingung gue. Ini duit kebanyakan kayak gini buat apa ya? Bang, di 10 juta itu banyak nggak sih? Lu? Gak usah bingung, Bang, itu kan duit halal. Ya iya, tapi kalau gue kasih emak gimana? Bakal dituduh korupsi lagi kan gue? Alasan apa lagi gue? Bilang aja kalau abang naik pangkat, gajinya gede. Lu. Terus nanti kalau bulan depan tiba-tiba gue nggak punya duit lagi, ngomong apa? Gampang. Bilang lagi kalau turun pangkat, beres kan? Apa sih tuh anak beruntung melulu? Mantap. Mak, Mak ini kenapa sih? Hah? Kayak kelihatan lagi marah. Marah kenapa sih, Mak? Gue bukannya marah, tapi gue kesel, empat gedek gue. Kesel sama siapa, Mak? Hah? Biar Udin yang ngadepin. Siapa orangnya? Sama siapa lagi kalau bukan sama si Ucup. Ternyata dia yang nemuin si Bella, dapat duit 10 juta lagi dari Bang Bakil sama si Lela. Oh, itu mah Udin kagak heran, Mak. Pasti emang Ucup tuh yang ngumpetin si Bella. Jadi lu udah tahu yang ngumpetin Bella si Ucup? Ya iyalah. Kan emang di berdua demenan. Masya Allah, lu udah tahu kenapa kagak lu pergokin aja biar dia digerebek masa? Hah? Enak aja ngumpetin anak perawan orang kagak malu sama jilbab maknya. Kagak malu dia. Aduh, Emak ini kenapa sih? Hah? Emak ini nyesel karena si Ucup ngumpetin si Bella, apa karena Udin kagak dapat selembar 10 juta sih? Ya gara-gara duit 10 juta. Ngapain lu mikirin si Bella? Mau diculik kek, mau hilang kek, jungkir balik kek, emang gue pikirin. Assalamualaikum. Calon mertua. Abi, Iya. ada calon mertua. Waalaikumsalam. Aduh, An, apa kabar nih? Ada apa nih? Ya? Ente malam-malam datang kemari. Aduh, gimana ngomong ini? Ngomong aja, Bang. Iya. Begini, Wan. Kita cuma mau ngasih tahu doang kalau si Bella udah pulang di rumah sekarang. Alhamdulillah. Iya, Wan. Jadi nih rencana perkawinannya si Ocit sama si Bella ya bisa dicepetin gitu, Wan. Begono maksudnya. Alhamdulillah. Ganteng-ganteng anak Abi ya. Cantik-cantik. Rame bener. Iya. Rombongan sirkus nih, Lela. Waalaikumsalam. Terus masuk. Tidur ya. Cuci kaki, cuci tangan. Cium tangan lagi. Waduh, nggak kelar-kelar nih. Kayak laler aja. Cuci tangan, cuci kaki, tidur ya. Wan, anak siapa, Wan? Banyak banget. Anak-anaknya si Ocit. Ada 6. Aduh. Bininya baru 3. Wah. Maksud aneh, ente punya anak mau aneh jadikan istrinya keempat si Ocit. Aduh, alamak. Aduh. Masya Allah. Wan, astagfirullahaladzim ya Allah. Wan, kira-kira aja. Masa si Bella mau dijadiin bini keempatnya si Ocit? Kagak redo. Kagak bisa, kagak sudi, kagak terima. Bang. Udah diem dulu. Nya tenang. Hari insya Allah Bella juga kalau sama anak pasti bakal seneng dunia akhirat. Pala lu seneng, kagak. Wan, biar kata lu orang tajir, Wan, ya. Tapi gua kagak redo dah kalau anak gua dijadiin bini keempat, ya. Kalau dibagiin warisannya, paling dapetnya cuma semprit, kagak. Pokoknya kagak pakai deh, udah batal. Udah. Sebentar. Ente udah terima DP. Aus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duit apaan nih, Su? Jangan-jangan ini duit kagak halal. Kagak, Mak. Beneran, Mak. Ini duit halal, Mak. Yusuf dapat dari Bang Bahil sama Polela. Mereka bikin sayembara siapa aja yang bisa balikin si Bella dapat 10 juta. Lu bilang halal? Hah? Lu bilang halal? Iya, Mak. Ini duit bohong, lu bilang halal, Sob. Yusuf kagak bohong, Mak. Beneran, Mak. Itu bohong bagaimana sih, Sob? Waktu itu si Bahil sama si Lela datang kemari nyariin anaknya. Kenapa malah lu umpetin? Apa lu sengaja? Apa lu sengaja pengen dapet imbalan? Iya. Demi Allah, Mak. Yusuf kagak tahu sama sekali masalah ini duit. Yusuf juga nggak tahu masalah sayembara itu, Mak. Yusuf waktu itu ngumpetin si Bella gara-gara Yusuf kasihan sama si Bella. Dia mau dikawinin sama orang yang nggak dia cinta itu aja, Mak. Itu bukan urusan lu, Sob. Bukan. Jangan gara-gara cinta lu langgar akidah. Nggak pantas. Nggak pantas lu ngumpetin anak perawan orang, Sob. Emak kecewa. Emak kecewa sama lu, Sob. Tiap malam emak nangis kedoain lu. Biar lu jadi orang yang benar. Tapi kalau dari diri lu sendiri kagak mau benar. Bagaimana doa emak mau dijawab, Sob? Udah selesai ngomong. Mata matrenya, main jodoh-jodohin anak aja. Aturan tuh dilihat dulu, dia bujangan apa bukan. Bentar. Lu ngomong begitu nyocos aja mulut lu. Kenapa lu jadi nyalain gue? Mana yang gue tahu orang yang mukanya masih muda. Kagak tahu juga gue bininya 3, anaknya 6. Lagian lu pakai manas-manasin gue. Udah bang, anak orang kaya bang. Raja minyak, minyak apa? Minyak tawon. Abang kenapa jadi nyalain Lela? Abang tuh yang jelas-jelas salah. Ngebet banget kawinin si Bella sama si Ocit. Sekarang mana buktinya? Bikin malu aja. Anaknya 6, bininya 3. Apaan tuh? Jangan sampai amit-amit 7 turunan. Ih, kagak mau dah. Bacot lu kalau ngomong kencang banget. Kalau sampai dia denger kayak gimana? Malu kita. Celaka. Kira-kira dia liat gue gak ya? Lalu, suara apaan tuh? Waduh, Bang. Apaan tuh? Aduh, apaan sih nih? Aduh, cacing. Cacing, cacing, cacing. Aduh, bener-bener lu. Cacing bininya 3, anaknya 6. Hah? Ngomong apaan lu? Kenapa jadi kasih gue? Aduh. Gue. Aduh. Ngomong apa lu barusan? Kagak, Bang. Ada cacing. Bininya 3, anaknya 6. Oh, gue ngerti, gue paham. Lu pasti denger omongan kita, iya kan? Kagak, ayo kagak denger. Ayo cuma denger Ocit, bininya 3, anaknya 6. Dengerin gue ya. Kalau ampe bocor nih, urusannya ribet nih. Kunci rumah lo kasih gue. Ye, lah Kasih gue. kagak ya elah. Emangnya ayah biang gosip apa? Ayah janji dah, ayah kagak ngomong sama siapa-siapa. Kecuali sama maknya Yusuf, maknya Joko, Joko, Udin, Yucup, RT, RW, Hansip, semua warga-warga. Wah, itu sih sama aja, On. Sekampung dong. Aduh, ngerti gue maksudnya. Udah, biar dia diem. Ya, ya, Bang, jangan, Bang. Udah biarin dah. Nih, ya, gua kasih lu nih. Tapi awas lu, ya. Kalau ampe bocor, rumah lu bukan cuma gua sita, gua bakar sekalian. Ya, kok cuma segini? Orang kampung kan banyak. Maksud lo? Ya kalau seorang gua kasih ceban, semua orang kampung berapa? 1 juta kan? Kurang, tambahin. Udah deh, kasih deh, Bang. Daripada kita malu, pasti, Bang. Eh, lintah darat, lu bukan cuma hidup lu doang yang susah ya. Doko banget sama duit. Orang miskin emang doko sama duit, tapi orang kaya doko sama pujian. Jadi sama kan, impas, draw. Lu kata main bola, nih lu pegang nih semuanya nih. Tuh, Ya. juta habis dah duit gue. Gitu dong. Ini baru draw. Draw. Eh, Bang Yusuf. Kangen ya sama Bella? Mau balikin duit. Loh, kok dibalikin sih? Ih, nggak usah, ini kan hak abang, udah. Kok? Kagak, Bel. Gue mendingan kehilangan tuh duit dibanding kehilangan ridho emak gue. Oh iya, selamat ya. Bentar lagi lo bakal jadi bininya si Ocit. Thank